Peb mus muas loob, mus ua plig rau huab tais pem. Ces Xam Vas Nas thiab kuv thiab Cawb Txhim Xub peb twb mus hais tsis sib haum pem na. Ces Xam Vas Nas tias, Yog kom cia li tso qhov txhia chaw rau Nplog Leb li xwb. Ces Txhim Xub thiab kuv tias, Tsis tau, tim qhov tias tus xam nyas no nws muaj article, nws muaj qhov phuj mav li ub li no, mas lam ua dawb dawb ntxuav tes li no muab cob kiag lawv no mas tsis tau li ntawd. Qhov no ces wb pab tib pab tus xam nyas, Xam Vas Nas mas npaj khab kom cia li muab am naj rau Nplog Liab xwb. Ces qhov no qhov tsis sib haum. Ces los ces kuv hnov Txhim Xub tias nws cem kuv thiab cem Txhim Xub Xam Vas Nas no, ces kuv thiaj caij nyuj mus cuag nws nram Vees Cas. Kuv mus ces kuv mus hauv nws tsev kuv thiaj mus nug nws. Kuv mus ces, Pheej Paub mas, ua tias dua koj no mas, au xwb na. Ces kuv zaum tas ces nws nug kuv, Pheej Paub, mi a ntais, koj no mas ne koj npus mi yam laiv, dab nyis pha na than Txhim Xub vas, ces dej cum koj no koj pha na than Txhim Xub vas pin khun xwb vas than mi thiab, mi thiab lawm tid, phuj phau vas xwm cawb thoom khun nan keej pom, American plas xais los Thai plas xais los na, xwm cawb thoom khun ne pin khun xwb pom na. Ces kuv thiaj nplua tau kuv thiaj paub tias, Ub, khăn xas dej paub cov than, khăn kaus ces au looj ceeb ne, kab nas los ces au looj ceeb ne, ces kuv no au haib khaum nis mas Vees Cas phim. Kuv tias yog ntawd ces kuv leg koj ob lub xov nkas loos no cob rov qab rau koj, koj coj mus rau huab tais na, kuv tsis ua na. Tus me txhaj paj xoom, yog koj ua rau dig no tsis ua raws cov xam nyas ces kuv muab cov nkas loos no hle pov rov qab rau koj. Ces kuv muab nkas loos hle cuam rau saum nws looj kav ces kuv khiav nraum zoov ces nws raws kuv tuaj txog ntawd, Paub, paub, kab mas txog koj mas loos kas mais no. Kuv tias, Npoj, hu cai, tub pog lawm npus cas pes ntoo mas vau mas. Kuv cia li nce lub pais kuv khiav kuv los lawm ces. Nyob rau hnub tim 9 lub 5 hlis ntuj xyoo 1975, tog Nplog Liab thiaj sau ntawv xov xwm tawm rau hauv tog koom tshav qhov chaw sau xov xwm, hais txog lawv lub niam tswv yim npaj tua cov Hmoob kom tu noob. Yog li, yawg hlob Vaj Pov thiaj kom Amelikas muab lawv cov dav hlau xws li lub C-130 thiab C-46 thauj nws cov thwj tim coj rog nrog cov poj niam me nyuam khiav tawm mus txawv teb chaws. Mas koj Amelikas nim no thim rov qab los lawm mas muaj peb yam rau kuv xav. Ib, yog nrog cov kwv tij neej tsa nyob, nws yuav zoo li cas, qhov ntawd tsis tau. Tsuas yog txoj kev tuag nkaus, tsis muaj kev yuav ciaj. Ob no, ho mus nyo taub hau rau lawv ne, tog koom nib ne, cia li mus nyoog kiag ne zoo li cas. Qhov ntawd yog qhov tuag, tsis muaj kev yuav tawm. Qhov peb uas kuv coj cov nais thaj Hmoob thiab cov khaub kua tseem ceeb tawm mus rau sab teb, seb tus xab tham nab kas nruab teb chaws Nplog nws yuav zoo li cas yav tom ntej, yog yus muaj txoj sia los mas ho rov hais dua. Ces kuv thiaj li tiav txim yuav qhov thib peb no tias txhob yuav qhov thib ib, txhob yuav qhov thib ob, yuav qhov thib peb es mus rau Thaib teb ua ntej tso. Kuv kuj tsis khaj khaj nej tias tuaj txog Amelikas los peb cov neeg yuav mus rau lwm lub teb chaws ua rau, xav tias mus Thaib teb mus, tab sis mus txog tid tus xab tham nab kas tsis yog li uas npaj khab kom yuav tawm Thaib teb mus lwm qhov thiab ces kuv thiaj tiav txim tuaj Amelikas teb. Hnub tim 12 lub 5 hlis ntuj xyoo 1975, yog hnub uas Hmoob khiav tawm teb chaws. Yawg hlob Vaj Pov kom tsoom fwv Amelikas thauj cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj mus rau sab Thaib teb, yam tsis tau thov ntawv tso cai los ntawm lub teb chaws Thaib hlo li. Yeeb vim yog yawg hlob Vaj Pov muaj kev sib raug zoo nrog tus vaj ntxwv Thaib Phu Mi Phoj. Yawg hlob Vaj Pov ntseeg tau lawm hais tias tsoom fwv Thaib thiab vaj ntxwv yuav tsis xav li cas rau nws, thiab yuav muab kev pab pub rau nws haiv neeg Hmoob los mus rau Thaib lub teb chaws. Ces kuv thiaj txiav txim siab tawm hauv lub teb chaws hais tias Amelikas tawm lawm ces cia kuv tawm zoo dua. Tim qhov tias Amelikas tawm los mas nws yuav tsis muaj xab tim, kuv yeej paub tej no zoo zoo. Ces kuv thiaj txiav txim tias cia kom Amelikas no thauj peb 3500 tus tuaj rau Thaib teb. Tus kuv muaj phooj ywg zoo nrog Thaib mas, lub Amelikas xyoo lub ub lub no kuv mam nrog Thaib mas. Yog li, yawg hlob Vaj Pov thiaj nce dav hlau khiav tawm teb chaws, tso plhuav Looj Ceeb tseg nyob rau hnub tim 14 lub 5 hlis ntuj xyoo 1975. Yawg hlob Vaj Pov thiaj tshaj tawm rau laj mej pej xeem sawv daws paub hais tias nws tawm mus rau Thaib teb lawm. Nws lo lus kawg nws muab tseg rau nws cov laj mej pej xeem sawv daws hais tias, sawv daws nyob kom sawv daws sib hlub, es ib hnub twg sawv daws yeej yuav tsum tau rov los sib ntsib thiab muaj lub neej ua xwb.